Ici au cimetière de Crevant-la-Veine, nous sommes le 29 juillet 2013 et nous avons la tombe de l'ancien pilote de Formule 1 Patrick de Paillé, qui a remporté deux grands prix dans sa carrière, a commencé en 1972 sur Tyrrell. En 1979, il s'est cassé les jambes dans un accident de deltaplane et a repris la piste l'année suivante sur Alfa Romeo, mais il s'est malheureusement tué à l'âge de 36 ans sur le circuit d'Hockenheim, donc le 1er août 1980, en essai privé. Et il est donc inhumé ici au cimetière de Crevant-la-Veine.